Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral, bienvenue aussi sur Piment TV dans cette émission Zigzag, l'émission Zigzag qui nous fait découvrir chaque semaine des métiers, des endroits, un petit peu de tout sur l'île de La Réunion, des fois un petit peu ailleurs dans la zone océan Indien. Aujourd'hui, on est à La Réunion, à Sainte-Suzanne plus exactement. On va découvrir quelqu'un, il s'appelle Ti Paul et Anna, sa femme, et ils ont un métier un peu particulier parce que ils font quelque chose que personne ne fait, hein. En fait, leur métier, c'est nétoy marmit noir. Oué, kan ou fine fé in kari, tout marmit lé noir la, mintnan kas pi la tèt parske néna moun i nétoy marmit pou zot. É moin, mi sa oir azot in ti kou, zot lé pa tro loin laba, néna Ti Paul lot koté, ou Popol, ou néna in not non ankor, mi koné pa tro, bin, li va dir amoin, li apèl ankor in not non ankor, in troizièm non ankor, hein. Mé bon, mi sa oir azot tout suit, é apré nou artrouv laba avèk zot in instan. Lé bon ? Ok, alé, tout suit. Bonjour Ti Paul. Bonjour. Mi apèl aou Ti Paul oubien Popol ? Ti Paul i pas bien. Ti Paul i pas bien ? Ah oui. Bin, in pé d'moun i apèl aou Popol, non ? Polo, Polo. Polo, Polo. Ah, Polo, Ti Paul. Ouais, ouais. É néna osi i kri la pip. La pip ? Ah oui. Akoz i kri la pip ? Mé bann gramoun lontan i kri amoin la pip. Mi koné pa si poukosa, mé la rès konmsa mèm. Ah bon ? Oui. Mé mi yèm osi kan mèm, hein. Ouais. Respèk. Voilà. Voilà, hein. Donk, mi vé dir, nou éséy voir les choses d'une manière. Fo pa nou pran nou la tèt tro ninport koman. Bin ouais. Ou fé in métié in pé diféran lézot, ou in métié disparu dopi lontan. Mé ke pa sété in métié, parske ou néna in métié in pé diféran, ou néna in métié, i apèl sa brosèr marmit. Moin la pétèt anvi dir aou, sé in métié la zamé pétèt égzisté. Ah, ou mèm la égzisté li ? Voilà. É le pir de tout sa, sé ke mi oi pa klèr. Ou oi pa klèr. Ou lé avèg. Voilà, on va dir sa konmsa. Ah, ou lé, ou oi pa klèr, ouais. Voilà. Parske mi kalkil ou tann fé out lintérésan, ou mèt out linèt noir, parèy bann star. Non, sa sé zis pou ke demoun i konpran myé. Ouais. Avèk in linèt noir, ou pé pa oir gran shoz. Ouais, ouais, dan le fénoir. Hein ? Mé donk, konm mi oi pa, bin, mi an profit. Dakor. Ou oi pa klèr. Non. É pourtan, ou fé boudin, ou fé sosis poulé. Oui. É sosis poulé, ou di amoin, ou fé pa sosis pork ? Non, mi manz pa pork. Ah, donk sé pou sa ou néna in barb alor. Bin voilà, sa, inchallah. Ah. É ou fé sosis, ou fé tousa, ou oi pa klèr. Non. Mé koman ou fé ? Ou va dir amoin konmsa, pou manz boudin, i fo gingn lo gou, pa bezoin oir kèl koulèr néna. Non, lé zié i kont pa sa. Lé zié i kont pa. Lé zié, sé zis linprésion pou dir ki oi. Ouais. Mé sé lo gou, lo gou. Lo gou lé bon. Ouais. Épi madam osi i konpati in pé. Madam osi, in instan, alé oir madam. Ouais, li konpati in ti pé osi, lo problèm nou lé dedan é, mé sa lé vni tousèl. Lé vni tousèl. Ouais. É nou pankor di out métié, kosa ou fé ? Bin, marmit. Par égzanp, in marmit fé d'boi noir, bin, mi trouv manièr mèt ali blan. Ah bon ? Voilà. É sa, ou oi pa klèr, koman ou koné li lé blan ? Bin, avèk in ti pé lèd de madam, ah, voilà, kèlkepar, ou konpran ? Ah, ou bros, é mi bros, é li va dir amoin sinon ankor si la pi, tousa. Ouais. É ziska nouvèl ord, é bin, apré, tout lo moun pas la min dési, ou koné kan li lé blan, kan li lé noir. Voilà, voilà. Parske an fin d'kont, sé konm, ma anvi dir aou, konm in frui, hein, kan la kasé, si lé kasé, in frui ou la kasé, ou la manz in bout dési la, li lé pa ron, ou romark ke li mank in bout. Hein, hein. Mé lo sharbon dési lé parèy. Ah bon ? Donk, ou disting kan li lé lis é kan li lé pa lis. Ah bon ? Ah oui, sa sé tout in ar dan sa tèt osi, hein. Koman la ariv aou lidé de fèr sa ? Mé mon bèl-mèr la donn amoin dé ti marmit, kan ma komansé pran ménaz. Ah, ou néna in bon bèl-mèr, alor ? Bin, si fo dir a la télé, oui, li lé in bon bèl-mèr. Ouais, mé nou lé a la télé, nou, hein. Non, mé zis rézon, mi vé dir, li lé in bon bèl-mèr, fo pa ignoré, ouais. In bon bèl-mèr. Ah bon. Non, parske défoi, demoun i èm pa tro zot bèl-mèr, mé ou i èm bien bèl-mèr, non ? Non, mé néna in ta demoun i ékout, donk mi di oui, in bon bèl-mèr. Ah bon, dakor. Ah oui, ah oui, ah non, sé mon bèl-mèr préféré. Mé out bèl-mèr osi i ékout la ? Non, mé mi èm ali bien kan mèm. Ah oui. Kan mèm, mé anlèv-le kan mèm. Bin, mi èm ali alor tou kour. É bon, voilà. Voilà. Ouais. É bin, donk, li la donn amoin dé ti marmit, é lidé la ni amoin, Poukoué mon marmit lé noir ? Mi èmré bien mèt ali blan. É ma la éséyé, éséyé, té dir, mé an fin d'kont, i fo pa mi voi la moin la fas. Hein. A lépok, mi voyé klèr. Ouais. É apré, kan la pèrd la vi, bin, ma la touzour gard sèt aspé de brosé. Ouais, ouais, ouais. É donk, ma la touzour kontinié dan se sans-la. É néna bonpé de jan lé satisfé de mon travay parske, an fèt, demoun i di, tradisionèlman, i fo néna in marmit noir dan out kaz. Mé kom moin, mi di touzour, sé sak néna dedan i kont. Ah. É lotour, sé léstétik, sé la boté. Ah, ah. Mé i paré osi ke kan le marmit lé noir é ke néna in koush de sharbon tout otour, oui, é bin, i fo plis de fé pou shof lo zafèr lé dedan. Donk, ou gaspiy de lénèrzi. Donk, i vo mié li lé prop. De préférans, oui. Voilà. Parske avèk le gaz ki mont, ki désann, é le tan ke ou la bezoin pou fé kui manzé, mé lé pa parèy, i shanj. Ouais. Mé, hein, ou bros plito marmit fé de boi oubien marmit fé de gaz ? Mi bros tout. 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 Di moman ke li néna in ti koush pa tro épé, mé mi nétoy kanmèm. Ah bon ? Ouais. Hein ? Mé apré, mi vé dir, néna demoun i èm bien ke zot marmit lé noir. É mi diskonvien pa. É bin, moin, mi èmré ke demoun i konpran osi ke, bin, nou lé modèrn, nou la modèrniz anou in ti pé plis. Zordi, bin, té, mi sé pa, fé in ti zès. Ah. Ba oui, ne serait-ce que vien oir aou in ti kou pou bros out marmit. Fé nétoy in foi omoin. Omoin in foi pou voir. In bon marmit, fo nétoy in foi konbien, tou lé zan ? In foi tou lé 6 moi ? Ouais, on va dir tou lé 6 moi. Tou lé 6 moi, a pé pré. Ouais. Sa dépan lantretien k'ou fé avèk apré, hein. Ouais. Par égzanp, si mi nétoy zordi, si ou la plis ou moin bien antretien ali, normalman, tou lé 6 moi, in ti kou dsi, lé bon, hein. Ouais. Parske ou fé pa shèr, konbien ou pran pou fé in marmit, ou ? 10 éro par marmit. 10 éro par marmit ? Ouais. Hein ? Apré, néna demoun va dir, bin, selon la grandèr. Éfèktivman, parske si lé tro gran, fé pa tro fatig amoin osi. Ouais. Mé bann gran, an zénéral, mi fé pa vréman. Ah. Parske néna demoun i antretien bien zot marmit kan lé gran, é mi vé dir, ou la poin vréman le tan de fèr. Ah. Mé bann ti marmit konmsa, bin, ouais, ouais, mi pas bien mon tan dsi, koi. Hein, é dan in matiné, konbien de marmit ou gingn fé konmsa ? Bin, i pé ariv troi, kat. I dépan, i dépan, hein. Ah. Parske mi vé dir, néna sharbon, i sort bien. Mé néna, kom mi di, lé koryas, la. Ah. Ouhou. Ah bon ? Mé fo na le fon, hein. Fo na le fon. Ay, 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 le fon marmit. Si ou la tout konpri, ma pi rien pou dir. Ah, lé bon, alor. Non, mé lé dir, lé dir. Eh, mé bann demoun i vien amenn le bann marmit pou ou la, zénéralman, sé ki moun sa ? De la fami, demoun ou koné ? Sé de la fami, dé zami, dan le kartié, partou. Hein, i amenn out kaz, parske ou bros pa kaz demoun, ou bros out kaz, ou. Moin la anvi alé bros shé demoun, mé ma poin transpor. Ah ouais. Konpran ? Donk, le fèt ke ma poin transpor, sé sa in ti pé in zèn pou moin. Donk, i amenn out kaz. De préférans, é... É konbien de tan i fo ? Kan i dépoz zordi, i gingn kan ? Bin, défoi, i dépan, si néna dé zordi la, si par égzanp, mi di aou, kom égzanp, lé 7 èr le matin, ouais, mé aswar 5 èr, mi amenn. Ah, dan la zourné mèm, alor ? Oui, dan la zourné. Apré, si néna kat, sink, bin, i pas in pé plis de tan. Ouais, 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 ouais. Donk, par rapor a sa. Parske kan ou bros, ou bros le marmit, ou bros le kouvèrk marmit, tout, alor ? Ah oui, amoin, mi bros marmit, madam bros kouvèrtir. Ah bon ? Ou di kouvèrtir marmit, oubien boushon marmit isi ? Ah, boushon, moin la zamé antandi se dikton-la, moin. Mé dan le sid laba, banna i di pa kouvèrtir marmit, i di boushon marmit. Ah. Ou gard pa Kanal Austral, donk. Mi gard, mi gard, koman dir sa, mi gard èk zorèy, si ou vé bien. Ah, sé vré, eskiz amoin, ou oi pa klèr. Mi doi gard èk zorèy. Bin oui. Ou konpran ? Koman ou vé, bin, ah ouais, donk, bin, ou antann ke banna dan le sid i di boushon marmit, oui, mé mi poz ma késtion, mé sé koi le boushon marmit ? Hein ? Bin, apré, mi disting pa, parske, bon, si i parl de marmit, sèrtènman, soi i parl de marmit, soi le kouvèrtir. Hein, hein. Moin, pa kosa li pé parl d'ot. Hein, hein. Amoin ki va di sa néna dedan, mé... Hein. Hein, mé konkrètman, avèk kosa ou nétoy bann marmit la, oh ? Mé mi pé mont aou. Mi mont aou tout suit. Atann in kou la. Kosa ou na kom zouti ? Mé ri pa sou moin. Mi ri pa, moin. Parske lé tèlman réèl. Hein. Ah oui. Ah la la. Ah la la, sot moin néna. In pay de fèr. Ouais. In léponz pad. Ouais. In ti bout papié de vèr. É mon ti kouto. É out ti kouto ? Sé tou. Mé ou la poin sizo, marto ? Non. Ma pa mason, moin. Ah bon ? Non. Mé talèr, moin, madam la di amoin konmsa, défoi, kan la koush lé bien épé, non, kan lé tro épé la, mé lé oblizé de pran in ti sizo a boi, in ti mayé, mi kogn, kogn ali, mi éklat lo sharbon. Ouais, ouais. Pou ne pa vréman abim la marmit. Ah. Parske néna demoun i pran débarbèz. Ah, i zzz, é kan ou néna 3 santimèt, 3 milimèt ou ot, bin, i grat aou dé. Ou diminié si lo marmit. Épi toultan, toultan, ou diminié konmsa, marmit lé pa bon. Tro fèb apré, hein. Voilà. Donk, moin, mi pran le tan. De tout fason, kom mi di ankor in foi, i fo lo moun i amenn pou voir le rézilta. San voir le rézilta, li konprandra pa. Hein. Sirtou, kom nou redi ankor in foi, Si in boug i oi pa klèr, koman li lé kapab ? Ouais, ouais, ouais. Donk, parske ou oi pa klèr vréman. Non. É kosa la ariv aou donk, konmsa ou oi pa klèr la ? Eh ben, sé le diabèt, m'avé fé in AVC, tousa. Ou la fé in AVC ? Voilà. É le diabèt, i mont dan lé zié osi, alor ? Voilà. Hein ? É pandan 11 moi, ma pa vi, hein. 11 moi, pa vi rien, rien. Ma la pa vi ditou, ditou. Sé konmsi mi té dan in noir total. Ah bon ? Konpran ? É la, aktièlman, ou la pèrd in zié konplètman. In zié, ou oi pi ditou. É lot, ou oi in ti pé, mé pa bon. Mé anvi dir, mi oi pa. Mi antann plito la voi. Hein. Par rapor a la voi, ben, mi koné, mi di, ah, sa Jean-Claude. Ah, sa in tèl, sa in tèl. Par rapor a la voi. Hein. É défoi, mi di, mé, mi koné pa la voi. Hein. É défoi, mi di, mé kisa ou lé ? Lé oblizé di amoin ki lé. Hein. Sinon, sa, mi trouv pa ditou. Parske pou in moun i oi pa klèr la, mi dira pa ou gard fanm dan shomin parske madam lé la, mé ou fé in bonpé zafèr, ou. Ou fé boudin, ou fé sosis, ou nétoy marmit, kosa ou fé ankor konmsa ? É ou fé rougay sosis osi, ou di amoin, mé koman ou fé pou fé rougay sosis si ou oi pa klèr ? Mé madam, li lé debout a koté, li di amoin kan lé roz. Ah bon, dakor. É an fin d'kont, konm mi di aou, li, an fin d'kont, amoin sé moin, é li sé lé zié. Ah bon ? Donk nou travay ansanm é... In instan, alé oir ali. Ah ouais, ali i èm sa, li i èm sa, li. Ah, li èm télé, li. Ah, ah, ah. É la, mèm kan ou gard Kanal Austral, la, ah, ou gard avèk zorèy, ali i gard lé zié. Voilà. Li di aou. Voilà. Sa sé pasé. Ou si la di in kozman, li la pa konpri, mé mi ésplik ali. Ah bon ? Ah oui, parske li konpran pa tro osi. Hein, bah oui. Bann zèksprésyon kréol, sa, ou koné sa dopi lontan, ou. Mi konpran pa tout. Hein. Fo pa mi di plis k'i fo. Mé na sèrtin, mi kap bien, mé par rapor ali, é an plis, ali, li sort Sin-Zil. Hein. Son langaz lé pa le mèm ke nou. Sort Sin-Zil oubien sort Sin-Zil ? Sin-Zil. Koman i di Sin-Zil ? Ouais. Sin-Zil, di. Sin-Zil, alor, ouais. Sin-Zil. Konm nou, kréol, alor. Ben oui. Ouais, mé donk, le langaz lé pa le mèm. Ah bon ? Ah non, par égzanp, konm égzanp, ou la défalké. Hein. Ali, sé an débalké. Ah bon ? Ah oui, sé pa le mèm vèrsion laba. Ah bon. É nou dé li, nou la fine shamayé plizièr foi. Hein. Parske nou di an défalké. Non, débalké. Ah bon ? É nou konpran pa, nou tro sé le langaz. Ah bon, mé a fors, a fors, nou konpran mintnan. Ben, bientô 18 an, mi kroi ke nou i èm anou ankor. Ah bon. Sé sign ke sé pou sa. Eh, ou la di amoin in afèr, la, hein, ou la di amoin konmsa, ou i èm in landroi La Rényon. Ou i èm Carrefour. Ah oui. Akoz i èm Carrefour ? Mé marmay i profit marmay. Hein ? Parske pou moin, mon zanfan lé primordial. Hein. Mèm si moin la poin, lé pa grav, hein. Mé le ti moné ke mi rékolt an brosan lé marmit, hein, sa sé pou marmay é Carrefour. É pou sa Carrefour ? Ah oui. Pou ashté bonbon ? Ah oui. O kontrèr, mi di marmay shoizi. Shoizi. Kan néna, kan la poin, mi shoizi pa moin. É sé ou ki manz oubien sé marmay ? Sé marmay mèm. Ou osi, hein ? Marmay, ah, bah, kèl késtion ? Marmay i èm sa, ben. Ah bon ? Mé la, ma pi tro loto. Hein. Madam sa trapé, mé... Ou pi kondui kèl loto ? Non, mé mi di, moin la pi loto. Ouais. Donk, madam, mintnan, sa trapé. Bon, ou la pi loto parske ou pi kondui. Voilà. Ou sinon, in moun i amenn anou. Eh, dèrnié foi la pran loto, kosa i ariv aou ? Di banna la. Dèrnié foi ma pran loto. Ou la bat avèk in not moun ? Non. Ah. Mé té fran omoin 1 kilomèt avan. Avan bat avèk lo loto, mi té kas mi sa bat dedan, é 1 kilomèt avan, mi frèn. Ah bon ? Ah oui, mé mi té oi pi tro, tro. Ah. Mé té fé pitié, moin, hein. Ah. Ah oui, té dir. Sé dir. Mé ou la rosézi aou, konm i di. Ah oui, mé de tout fason, nou na pa le shoi, nou de pasaz, nou an vakans. Nou an vakans, la, alor ? Ah oui. Sé la, ou lé an vakans, alor ? Nou an vakans. Apré, kan sa va, la fini, la pi, parl pi. Hein. Ah non. La, zordi, le moun i doi dir, ah, se mésyé i bros marmit. Oh, anou profité. Hein. Ah oui. Mé zistoman, koman i fé pou gingn zoinn aou si i bezoin ? Ben, i pran mon niméro téléfone ke mi donn aou. Hein. 06 92 08 00 83. Donk, si in moun na bezoin marmit, i vé bros son marmit, i vien oir aou. Ou sinon, li apèl amoin, konm ma la di aou, é nou négosié osi, nou, hein. Akoz ? Ah non, mé... Ah, si ou di amoin 10 éro, parske i gingn négosié ankor sa ? Ah, ben, si ou néna sink, sis, mé mi pé fé in ti pri osi. Hein. Ah oui, de tout fason, nou tout lé maléré. Hein. Sa va rien d'abizé. Ben, si ou abiz, kosa ou sa gagné ? Hein. Olié ou gingn sink, ou gingn pa rien. Ouais. Défoi, nou éséy aranzé pou le mié konmsa. Ben, lé bon, alor. Ben. Bon, ben, in instan, sa va, ékout madam, sa koz in pé, ki, moin, é par kont, avan mi sava la, mi tien a salié tout domoun Sin-Zil i koné amoin. Hein. Tout la fami de Sint-Sizane. Ouais, ouais. An partikilié, in ti mamzèl i apèl Isabelle. Ah bon ? Ah, li doi konèt kisa mi lé. Ah, out madam té la. Li koné, li. Ah bon, alor. Ben. Lé bon, alor. Ok, ben, mèrsi bien, Kanal Austral, hein. Bon, ben, nou va alé oir in ti kou lot koté laba, koman i fé, hein. Pa de problèm. Lé bon. Alé. Ben, osi, bros marmit, non ? Oui, amoin osi, mi bros marmit. Ah, sé koman ? Amoin sé... Koman i apèl, la, oui ? Sabrina. Sabrina ? Oui. Ou la invant in non, la ? Non, sa sé mon vré non, sa. T'es sûr ? Oui. Eh, Paul, koman i apèl ali, ou ? La vièy. La vièy, alor. Mé li kri amoin la vièy, moin pa la vièy, moin, moin lé ankor jenn, moin. Ouais. Li kri amoin la vièy. Ah bon ? Ah, mi kri la vièy, mé li apèl Sabrina. Ah bon ? Moin, mi kri Anna. Anna. Mon ti non gaté, sé Anna. Lé bon, alor. É Anna, oui, ou bros sa dopi lontan, konmsa ? Ah, ou la mont ali bros marmit ? Non, li vien de li mèm. Hein. É moin, mi èd ali, moin, mi fé la finision. Ou fé la finision ? Oui. Ali fé le gro zèv ? Voilà. Ou fé la finision ? Voilà. Hein, é koman sa se fé ? Ah oui, parske kom li voi pa klèr, donk oblizé fé la finision. Oui, voilà, kom li voi pa, donk mi donn in ti kou d'pous, kom di banna. Hein, dakor. É aou konmsa, kan ou bros sa konmsa, la, dan in zourné, konbien ou gingn brosé konmsa ? Ben, omoin troi, kat, sink mèm. Sink dan in zourné, alor ? Oui. Ah bon, alor. Hein ? É koman ou bros sa, le samdi, dimansh, oubien mèm an semèn ? Mèm an semèn, mèm pétèt samdi, dimansh. Hein. La poin le zour, koi. La poin le zour ? Non. Hein, dakor, alor. É zénéralman, kisa i vien oir azot pou bros marmit ? Domoun zot i koné, ozalantour ? Oui, na dé zami, domoun i koné anou. Oui. La fami osi, in pé ? Oui, la fami osi, i vien de ma fami. Ouais, ouais. Oui. Hein. É 10 éro, hein ? Oui, 10 éro in marmit. Mé 10 éro in marmit, la, parske la, nou néna in bonpé marmit, la, la. Oui. Hein, mé néna bann ti, néna bann gro, é tousa, mé 10 éro, la, bann ti, bann gro, tout, alor ? Sa dépan le gro. Si lé tro gran, sé 15 éro. Sé 15 éro ? Oui. Ah, dakor, la. Ou di amoin konmsa, ah, osi fé kui manzé, fé d'boi ? Oui, sé plito, sé mon mari, sé Ti Pol. Sé Ti Pol, la, ou fé kui manzé, fé d'boi, ou alor ? Touzour. Hein. Solman sé madam i gard in pé la kuison. Ah bon, dakor. Bin, moin la di, ah, moin sé Ti Pol, la, i fé lé zié. Ah, dakor. Bon, lé bon, alor. É, Anna, oui, kan ou fine, ou fé kui isi, ou fé d'boi konmsa, marmit lé noir apré, ou ? Oui, lé noir. É ou nétoy tou lé zour ? Bin, sa dépan. Na dé zour, si moin anvi nétoiyé, mi nétoy ali. Ah. É si, bin, moin la pa anvi nétoiyé, bin, sé Ti Pol ki fé. Ah bon, é Ti Pol, ah, ou lé spésializé ladan, hein ? Non, non, mi rès pa vedèt. Non, non, mi rès pa vedèt. Ah, ditou. Ah. Tou lé zour, kan néna mi bros. Tou lé zour, bros. Sa, sé mon ti dézéné, mon diné, sé mon tout, tout, tout pou moin, sa. Tout, tout bros, hein ? Tout. Parske marmay lé kontan. Hein, marmay lé kontan ? Ah oui, marmay i èm sa. Hein. Ah bon, é la, mi voi ou néna in kouto dan la min, la. É le kouto, la, kosa ou fé èk sa ? Mé mi tir le sarbon, le noir ke néna dsi. Hein, mé la, ou pa bezoin gardé, la, ou gard amoin travay an mèm tan, la, alor. Non, mé la, mi di aou, avèk o toushé, la. Hein. Mi toush, toush ali, la. Hein. Mé mi pas, mi gard ali bien, mi éséy éstim ali ousa li lé. Ouais, ouais. É apré, kom mi di aou, madam, li la pa, li la gard in ti kou koman i lé. Hein. Bin, mé sé tout in teknik, hein. Ah bon ? Ah oui, lé pa fé du jour au lendemain. Sé in teknik pou nétoy marmit ? Ah oui. Ah. Non, mé sirtou kan ou lé malvoyan, di moin ou voi pa. Ouais. Ou la pa le shoi, oblizé fé kom ou pé. Ah, dakor. É solman mi koné ke néna demoun i doi poz dé késtion. Ah. Koman ? In moun i voi pa klèr, i nétoy marmit. Voilà, koman i pé fèr dé shoz kan ou voi pa ? Ah. Mé apré, i fo dir, malgré nou voi pa, mé nou lé touzour imin. Ah. Voilà, nou éséy fé travay in pé plis nout sèrvo. Ah bon ? Sé ke, bin, nou éséy tout manièr, tout, du moman ke nou avans. Ah. Hein ? Mé apré, mi vé dir, lé pa fasil, fasil. Mé nou ariv. Shé nou, nou fé tout, nou, shé nou. Voilà. Sé tout sa. Ah oui. Oui, mi fé osi dé samoussa, bonbon piman, piman farsi, bégné krevèt, krokèt poulé, gato, tout. Ah bon ? Shé nou. Ah. Non, mé sé in fason de fèr konprann demoun, atann pa, i arivra pa. Ah. Voilà, donk nou vé dir, a pti pri, mé i avans. Lé myé ke, bin, demoun i atann. Ouais, ouais. Défoi, mi di atann, mé ou atann kosa ? É kom i di le provèrb, atann pa la mor, parske i va trap anou. Mé oui. Ah. Bin, mé sé sirtou pou le bien de mé zanfan. Ah bon. Ah, kan marmay lé kontan, moin osi lé kontan. Ah. Dakor, alor. Ah oui. Ok, bon, mé mi gard azot nétoy in pé marmit, alor. Bin oui, bin, anou, nou donn pou alé mèm, non ? Donn pou alé. Bin, é lé fi, moin, in ti pé kouvèrtir osi, hein, oubli pa, hein. Sa, sé marmit mon granmèr. Regard la boté. Hein. Lé pa kroiyab, hein. Ah bon ? Marmit mon granmèr. Hein. Sa, sé in souvnir. Konbien d'tan néna sa ? Moin na 40 an. Hein. Mon granmèr na 43 an, lé mor. Hein. Regard son marmit lé la. Donk, na omoin 81 an, marmit la ? Li pé pa égzazéré non pli. Hein. Mé néna in bon az. In bon az. Bien sir, kan li la, li lavé sa, nou té pa la, nou. Hein. É zordi, kan nou regard laspé, la boté. É la fine fé kui manzé dedan la, hein ? I san ankor lodèr kari. I san ankor lodèr ? Mé la pa bien nétoiyé, la. Non, mé la pankor fini nétoiyé. Ah, bon, alor. Bon, bin, lé bon, bin, ok, bin, rapèl in ti kou niméro téléfone la, la. Ah. 06 92 08 00 83. Bin, lé bon, alor. Donk sa, sé niméro madam, i apèl si madam, alor. Voilà. Voilà. Sa, i demann Ti Pol osi, lé parèy. Lé parèy. Bien Polo, bien la pip. La pip. Ah, la pip. Lé bon, alor. É par kont, mi fé in ti sali a mon momon de Saint-Gilles. Oui. Mon bann sèr, mé frèr. San oublié Madame Rolande de Sainte-Suzanne, Village des Prés. É sirtou mon bann voizin. Sirtou mon bann voizin la di sa gard amoin. Gard amoin bien. Bin, lé bon alor, OK. OK, ah, OK, pa gard azot, li va gard aou. Super Kanal Austral, hein. É bon. Alé. Alé. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.